Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neukheun lé Nabi, "Qulu Allahumma salli ala Muhammad." Neukheun mantong, "Allahumma salli ala Muhammad." Hana neupeugah, takheun, "Allahumma salli ala Sayyidina." Ha, hana yue kheun. Qulu Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Nyoe neukheun nyoe Nabi kon hareuem kheun Saidina niko. Peue cit makam kon droe teuh niko. Nah, ka niko. Nyan tare-tare luwa niko. Tare-tare ngon teuh niko. Meunyoe neutamong lam seumayang leubeh lom bèk neukheun niko. La tusayyiruni fi salah. Meunyoe ka lam seumayang sagai-sagai bèk neukheun Saidina keu lôn. Pakon ka nyoe hana lé rayeuk, ka lam seumayang ka berhadapan dengan Allah. Bèk bri rayeuk lôn. Pasti takheun peue bèk niko. Nah, até meurumpok saboh ayat dan saboh hadis nyang ngambang-ngambang bak saboh makna, salah saboh daripada aturan syariat, lahirlah kaedah untuk memperjelas kiban makna ayat dan makna hadis. Lahirlah saboh kaedah, yaitu mura'atul adabi khairun min imtisalil awamiri. Perintah Nabi han Nabi kheun, tetapi Nabi Saidina, meunyoe hana takheun Saidina, hana adab. Hana adab niko. Nyoe hana takheun Saidina, hana adab. Tapi tutoe bèk kheun Saidina, tacok. Tapatéh peurintah pun tacok adab. Cok adab niko. Keubah peurintah saboh sagoe. Akan-akan ada hana Nabi kheun, "Ya Rasulullah, Saidina," kamoe teutap neukheun, "Allahumma salli ala Saidina Muhammad." Pakon? Karena itu jaga adab. Makanya tateukeudi sahih lah niko. Tateukeudi sahih. Tateukeudi sahih. Nah, hana meunyoe ka palsu nyan ka laén bab manoe niko. Oh, tateukeudi sahih kiban tapeutanggong. Nyan ban mana? Makam tabantu. Geutanyoe keunan meunyoe nyan niko. Itu surat meunangah hana ibu ha bak barang surat. Padahai keu haji ka lheueh leupah keunan tu kan. Nah kan? Nyoe kan keu lôn nyoe. Hai ka keu teungku, ada lôn na ibu ha bak barang niko. Hana ha, hana haji niko. Ha, jadi mana tu? Assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam warahmatullah. Nyang lagèe peue Abu kamu kami, tapi anak tu malu telepon orang. Kiban? Abu, main Facebook. Sedangkan di dalam ayat, ayat. Meunyoe peugah meurumpok ngon sawan, pat toh. Kan di luwa badan tuan teumpat. Nabi Isra Mi'raj nyang meurumpok ngon Tuhan, nyang peugah nyang meurumpok ngon Tuhan teumpat toh na dali. Dali jih. Lanjutan nangko jak, lanjutan meurumpok, tapi kon jak meurumpok. Tang hana nangko. Gata Muhammad lôn mè keunoe lôn ka meurumpok ngon lôn, tang hana. Beurang lah peugah. Nyang tu, nyang bak ujong ayat linuriyahu nangko. Linuriyahu min ayatina, kon meurumpok nangko. Keunoe kajak lôn keuneuk kira-kira peudeungoe bak gata, lôn peuleumah. Lôn peuleumah, puasa lôn peuleumah nangko. Tapeuék jinoe mantong ngon basa geutanyoe nangko. Geuneuk peudeungoe dan geuneuk peuleumah. Bisa jadi na deungoe hana leumah, bisa jadi na deungoe na leumah. Keunan jinoe keunan meunan nangko. HP biasa deungoe mantong, leumah hana. Meunyoe ka agak bacut teuk, lalu deungoe tutong ureueng deuh keunan nangko. Bak teumpat nyang hana sinyal, na payah iseuk beu teuk nangko. Kiban, eh? Inoe teumpat nyoe hana sinyal. Ka asai bacut teuk uneun keudeh. Keupeue nyan? Nyak deuh ka deungoe, nyak deuh ka eu nangko. Nyan keunan nangko. Watèe ka deuh ta-eu, deuh tadeungoe, tasé bak sinyal. Inan geutanyoe dong. Deuh tabaca, deuh takalon, peue atra geujita. Ureuëng nyang peugah haba ngon geutanyoe ureuëng peuleumah pai keuh nangko. Jeuet beurangkapat kah? Jeuet beurangkapat nangko. Tapi adak jeuet beurangkapat na teumpat nangko, beuyakin nangko. Adak jeuet beurangkapat, jeuet Seunudon, jeuet Blang Jrueng, jeuet Panton, jeuet Medan, beurangkapat jeuet. Tapi pasti punya teumpat. Pakon keu jeuet na punya teumpat? Karena yôh gohlom geupeugah haba nyan kon, kon nyan ureuëng na teumpat. Maka watée geupeugah haba teutap bak teumpat, cuma pat teumpat beurangkapat jeuet. Di Allah Taala neupeuleumah bak Rasulullah Muhammad malam Isra Mi'raj, yôh gohlom neupeuleumah nyan pih Tuhan na teumpat. Bèk tapike Tuhan-Tuhan inan nangko. Tang meunan di dalam nangko. Meunyoe tapeugah neujak Rasulullah Isra Mi'raj untuk neujak meurumpok ngon Tuhan, berarti lôn leubeh bacut bak karangan. Beuna? Kon lihat langsung, tapi tu barang nyang teulihat pat. Nyan nyang neupeugah nangko. Meunyoe lihat langsung, jeuet-jeuet mantong nangko. Karena nyang dak linuriyahu min ayatina. Kalimat min ayatina, di antara ayat-ayatina, peuleumah droe Allah Taala bak hamba itu salah satu daripada kebesaran, boleh jadi. Tetapi adalah kontra makna jih. Peuleumah boleh-boleh. Dak uroe akhirat bukan peuleumah droe lé Tuhan bak tanyoe nangko. Tapi dengan catatan Allah Taala neupeuleumah droe uroe akhirat, han teuntèe akhirat tiga. Dan nyang keudua, ureuëng eu beumupat. Sangkira ureuëng eu di akhirat tapi kon hinan geuduek, hana cit leumah Tuhan. Ureuëng di akhirat kon lam syeuruga geuduek, han leumah cit. Tetapi adalah syarat ngieng Allah Taala uroe akhirat. Peugah Nabi, "Innakum satarawna rabbakum yaumal qiyamah fil jannah," nangko. Meunyoe na galak keu keuneuk ngieng lôn uroe akhirat ilèe nangko. Jadi ureuëng nyang gèt-gèt keu donya, "Ya Allah, pajan neucok lôn," nangko kan. Pakon, bagaih keuneuk kalon Allah Taala nangko. Dan sigoe teuk beulam syeuruga nangko. Maka trép that mantong. Kubu itu kan raudhah min riyadil jinan, hana peue-peue nangko. Jadi ureuëng nyang gèt asai ka lheueh habéh umu ka troh akhirat ka lam syeuruga. Ka meurumpok ngon Tuhan nangko. Geutanyoe ngieng hinan. Barang nyang tangieng. Pane nyoe hinan. Meubuleuen ukeue sigoe teuk tamong dalam Syakban nyan. Ka jak kalon buleuen nangko. Ureuëng jak kalon. Deh nangko. Lawa ba? Buleuen pat? Hinan. Pane hinan buleuen nangko. Buleuen pat rawai deh kan? Ureuëng eu hinan sagai nangko. Buleuen pat rawai nangko. Manggé bunoe pajoh idéh, karena idéh teumpat meunyoe buleuen phon nangko. Kecuali buleuen habéh, bak ujong keudéh nangko. Kira buleuen hana umpan, pat tangieng. Dalam ayat yang ini. Benar? Betul. Dalam ayat. Na tafsir meunan. Nyang keu meunyoe hana. Nyang berjadi nunggu dan nyang na tafsir nyang min dzatihi kiban dapat mana baru itu. Meunyoe hana kemudian ada jadi nunggu. Hana nunggu. Hana. Hana. Nah, hana tafsir nyang meunan. Sangkira na tafsir untuk linuriyahu, linuriya zat, linuriya zati. Linuriyahu zati, lôn peuleumah zat lôn. Nyan baru tanyong kiban muphom. Tapi hana. Cuma meujan-jan kon salah. Mubalaghah that bak peugah, kan. Hanjeuet. Hanjeuet. Meunyoe bak tauhid, kita takot brat hanjeuet. Tapi meunyoe bak syariat, kadang-kadang ada brat that, tingkat hareuem. Nabi Ayub sampai titik dan até neudroh deuh rhot ulat sineuk-neuk. Nyang cong mimbat bèk peugah banyak nangko. Ina sakét geutanyoe nyoe watèe peugah haba nyang mubalaghah that. Kan bacut sagai Nabi Ayub nangko lam riwayat nangko. Até neujak rhot ulat sineuk-neuk diusé lé kawöm ramé eu. Brat that nangko ya. Brat that peugah nangko. Brat that peugah. Até brat that peugah pakri. Sama dengan kon taneuk peuyakin ureueng, roh peugah salah keu ureueng nangko. Karena Ramé kitab nyang geutuléh nyang bahwa meunyoe troh bak tingkat nyan ureuëng teukeudi, maka sama dengan itu kureueng jroh bahkan salah. Karena pakon? Karena Rasulullah adalah jeuet meupeurangui dengan peurangui manusia, tetapi la yuaddi. La yuaddi, Teungku, nyang hana mengakibatkan kepada kureueng derajat, Teungku. Bék lé Nabi rhot ulat sineuk-neuk, geutanyoe mantong teungoh peugah haba lam gampông geuchik, tapi geuchik meuulat rhot, padit droe ureuëng deungoe, Teungku. Ui, plueng ureuëng peue deungoe peugah. Pane ni, ka troh geuchik bak dada geuipak lagée maob troh. Geujak peugah ba bak ureuëng, jak peugah ba meulasah ureuëng iplueng, Teungku. Nyan nyang geuchik sabab meulasah, Teungku. Ulama Nabi, Teungku. Jadi meunyoe nyan, na sakét sagai, tapi bék sampai ka duroh ulée, duroh ulat bak tuboh. Yo ka teuba nyan brat that, Teungku. Kon brat that dalam peugah bakri, karena kon keuneuk peugah lagée asli, keuneuk peugah nyang item khem ureuëng sagai, Teungku. Keujeuet dalam iéleumé ureuëng sufi geupeugah, naseuhat nyang geubi lé ureuëng bri naseuhat keupada geutanyoe biasa dua. Nyang saboh macam naseuhat nyan teuh geubi bak punyueng troh. Nyang saboh macam teuk naseuhat nyang geubi bak até teuh troh, Teungku. Pat tanda naseuhat nyan troh bak até, pakon nyang saboh macam ureuëng bri teuh geubi naseuhat bak até teuh, teumakan. Saboh macam teuk nyang geupeugah naseuhat nyan bak punyueng sagai keunong, Teungku. Karena meunyoe naseuhat nyang geubi jiteubiet lam até ureuëng peugah, keunong bak até ureuëng deungoe. Meunyoe naseuhat nyan nyang geupeugah jiteubiet bak babah ureuëng peugah, bak punyueng ureuëng deungoe keunong. Dan apa? Lôn peugah haba nyoe nyang ikém ureuëng bacut. Nyan ka punyueng geutanyoe sagai. Bak até hana troh, Teungku. Dan dua punyueng pun droe jong nama. Hem kan? Hem surah. Habéh, Teungku. Nyang keunan tangan, Teungku. Tapi entah peugah bak ulama-ulama nyang jroh-jroh, krek-krek, peugah pakri. Sang-sang ada hai dah peubuet, ubé watée nyan umai pakri lom, Teungku. Keunong bak até. Nyan pakon? Karena iteubiet itulah min salam. Di na gleh keunong bak até geutanyoe, di na gleh iteubiet bak até ureuëng beuteubiet. Dia tutoe Rasulullah dia beuteubiet. Itimong laju lam até, walaupun kreueh awak Yahudi hai patéh pakri, nyan kan karena hana teupeu. Nyoe-nyoe, Teungku. Nyoe-nyoe. Tapi bék ka patéh, meunyoe patéh ka meuribeuk nyoe. Nyan ka lheueh huköm, ka lheueh huköm. Dah. Kemudian, dan adapun yang jait ini, maka bahagian yang ketiganya yaitu seperti kesimpulan. Sifat yang wajib bagi Allah Taala, yaitu sifat sama, basar, dan kalam. Kemudian, apabila sifat nyoe ka na bak Allah Taala, di geutanyoe wajib tamaklumi, wajib taimani, dan kira-kira taimani dan tamaklumi bagaimana sifat nyoe na bak Allah Taala. Nyak sah makna, yaitu makrifah, i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi. Selesai daripada putra yang wajib bagi Allah Taala itu 20, ban kabeh 20 yang wajib, serta ka lheueh na 20 dali yang wajib, maka adalah penjelasan yang ketiga. Adapun yang jait, bahagian yang ketiganya, seperti neukheun lé Syekh radhiyallahu an, "Wa amma burhanu kauni fi'lil mumkinat au tarkiha jaizan fi haqqihi ta'ala, fa li'annahu law wajaba alaihi syai'un minha aqlan, au istahala aqlan, lanqalabal mumkin wajiban au mustahila, wa dzalika la yuqal." Adapun tanda keadaan memperbuat segala mungkin atau meninggalkan dia itu harus pada hak Allah. Na musti Tuhan neubi mangat keu hamba? Hana. Na musti neupeugét peue nyang diseunangi lé hamba? Hana. Pakri cit peue nyang neubi lé Allah Taala kepada manusia kan merupakan satu kewajiban, tetapi merupakan itu satu kemurahan Allah Taala. Peue-peue nyang neubi lé Tuhan itu adalah bandum-bandum kon saboh hak nyang jeuet keu musti ateueh Tuhan. Lheueh neupeujeuet geutanyoe neubi rezeki lé Tuhan kon satu kewajiban. Lheueh neupeujeuet neupeucarông kon satu kewajiban. Nyan wajéb tayakini lé geutanyoe. Teupatoh satu kewajiban, teupatoh satu keuharusan di dalam Allah memberi sesuatu kepada hamba-Nya. Jeuet neubi seunang, jeuet neubi susah. Nyoe beuyakin Teungku, Allah jeuet neubi seunang, jeuet neubi susah, ateueh nama Allah sebagai Khalik, geutanyoe manusia sebagai hamba makhluk. Hana leubeh hana sagai. Adapun Allah Taala nyang bersifat dengan sifat lengkap, na kudrah, na iradah, na ilmu, na hayah, na sama', na basar, maka bak watée nyan kiban Allah Taala peubuet-buet. Ha, baru takaji. Putra nyang neupeugét lé Tuhan keu maséng-maséng manusia. Takaji maséng-maséng geutanyoe manusia inoe hana glah ngon memang Allah. Bak geutanyoe manusia deuh na teuga Tuhan, neupeujeuet geutanyoe. Bak geutanyoe yakin deuh na iradah Tuhan, pakon meunan neupeujeuet, pakon inan neupeujeuet, pakon lagée nyan neupeujeuet, yakin deuh. Dan bak geutanyoe beuyakin pula deuh neu-eu lé Allah putra nyang na. Deuh neudeungoe lé Allah putra nyang na. Bak geutanyoe pula beuyakin deuh neuteupeue lé Allah Taala. Meunyoe meunan, lé Allah Taala neuneuk peugét sesuatu, neuneuk bi seunang, neuneuk bi susah, kon ateueh nama Tuhan dan na kudrah. Kon hana. Teutapi tieb manusia hamba Tuhan dan neuneuk bi lé Allah Taala pun neuneuk bi. Na wajéb? Hana. Kiban neubi, ha, ka meuikat ngon sifeuet laén. Pajan neubi, kiban neubi, kiban iradah. Dina neubi keukayaan jih 100 miliar atau 10, nyan punya iradah. Kemudian pajan neubi, yoh putéh, peue watée seudang, peue watée tuha, itu segala. Kemudian na ilmu, neuteupeue lé Tuhan kaya, peue neuteupeue gasien. Meunyoe neuteupeue kaya, han sagai neubi gasien. Meunyoe neuteupeue gasien, sagai han neubi kaya. Meunyoe meunan, Allah Taala hana wajéb neupeugét nyang aslah bagi hamba, nyan kiban iéleumé Tuhan. Meunyoe Allah Taala neuteupeue, droe keuh lôn peugét keu ureuëng hamba lôn dan keudroe lôn bi kaya, nyoe musti neubi kaya, hanjeuet neubi gasien. Ka keuh wajéb bak Tuhan, kon wajéb zati. Nyang hana wajéb zati, adapun aridi, nyoe musti. Nyoe nan beuyakin teuh, putra nyang keuneubri lé Allah Taala keu geutanyoe, kon kareuna keubeutulan, teutapi kareuna adalah ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Neuteupeue lé Tuhan geutanyoe ureuëng seunang, maka lé Allah neubi seunang. Neuteupeue lé Allah Taala geutanyoe ureuëng susah, maka lé Allah Taala neupeujeuet geutanyoe teutap neupeuikat ngon susah. Pakon nanti jadi beusesuai deungon lagée neuteupeue lé Tuhan, bék meulawan antara teupeue Tuhan ngon keujadian. Lé Tuhan neuteupeue, nyoe si inong nyoe sidroe limong saboh ureuëng chik jih, sidroe nyang ceuet kaya. Meunyoe lé Allah Taala neuteupeue nyang tuleuet aneuk manyak nyan kaya, teutroh teulahé jih nyang gasien, nyoe tateupeue Tuhan ngon keunyataan sulet. Ijman, harôh kaya. Neuteupeue pula jih sidroe nyang carông, harôh carông. Nyan putra jih makna jeuet bak Allah, jeuet meunoe, jeuet meudeh. Itu adalah ateueh nama Allah, ateueh nama Khalik, alam ateueh nama makhluk, jeuet neupeugét, jeuet han. Adapun alam nyang dalam ilmu Allah peugét, hana lé istilah jeuet peugét jeuet han. Wajéb, wajéb, meunyoe kon peugét, hana peugét Teungku. Oh, tasimpul bak lom Teungku. Meunyoe nan bak Allah Taala saboh beunda jeuet neupeugét jeuet han. Meunyoe nan beunda nyan bak Tuhan gampang, peue lôn peugét, peue bék, peue lôn peucarông, peue bék, peue lôn peuudeb, peue maté. Hana bak Allah. Pasti satu. Man pakon cit jeuet, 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 jeuet geukheun teuk mungken zati. Adapun mungken aridi, itu ka meuikat ngon ilmu. Wajéb lagée kiban Allah maklumi. Ini nyang geukheun harôh bak Allah Taala hana wajéb neupeugét sesuatu keupada makhluk. Pakri cit meunyoe neubi lé Tuhan sesuatu pada makhluk, itu semata-mata dengan fadlinya. Cuba. Ya, ya. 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 Kiban? Ya. Ya. Di jih bak saboh buet nyang teujadi han glah ngon kudrah, han glah ngon iradah, han glah ngon ilmu. Meunyoe ilmu sigoe-goe, maka hana meutahap. Meunyoe ngon ilmu kira-kira jih meutahap, iradah juga meutahap teungku. Iradah meutahap peue atra? Iradah meutahap bak peulahé. Karena meunyoe kira-kira jih bak iradah, keunan lhée boh taklok nangko. Bak kudrah dua boh, kan? Ha, nyan kira keu. Bak kudrah na tanjizi hadim. Nak suluhi kadim lé phon. Suluhi kadim, tanjizi kadim, tanjizi hadim bak iradah nangko. Lhée boh. Ya. Ya. Kon, meutahap di dalam, dalam peue nyoe? Dalam nampak deuh meutahap. Pakon? Karena ilmu Allah Taala pih neupeujeuet. Nyoe tanggai nyoe, nyoe tanggai nyoe, nyoe tanggai nyoe nangko. Jeuet? Jeuet? Tiga jeuet nangko. Nyoe jeuet, tanggai nyoe jeuet, jéh jeuet, tanggai jéh jeuet nangko. Watée lahé u luwa nyan lagée tanggai nyang ka lheueh na bak dasar. Karena hana mungken jeuet deungon tanpa adalah ilmi. Deungon iradati mantong hana mungken. Sehingga buet nyang lahé bak ateueh geutanyoe na kudrah, na iradah, na ilmu, na sama, na basar, na kalam. Ya, ya. Tapahami meutahap kon buet Allah Taala kon daf'atan wahidah. Hana meutahap buet Tuhan. Man meutahap bak deuh. Kon meutahap bak meunan bak peubuet. Nyoe kira-kira uroe nyoe neupeugét nyoe sagai, trép baru peugét saboh teuk nangko. Tetapi semua, tapi adalah meutahap bak peugét. Kon meutahap jih kira-kira bak peugét, meutahap dalam peuneugét nangko. Nyoe uroe Leunyan, nyoe uroe Lasa, nyoe uroe Rabu, nyoe uroe Hamèh nangko. Tapi bandum jih siga. Bandum jih siga nangko. Kiban neupeugét antara Lasa, Rabu, Hamèh. Bak geutanyoe sabab laén uroe, meunyoe bak Allah Taala ka na peubuet keu ngalan. Ka, balek. Ureueng peugét gamba eungkôt ngon jaroe nangko. Peue atra peugét phon nangko? Ureueng peugét gamba eungkôt ngon jaroe, peue atra peugét phon? Ulèe eungkôt, titék eungkôt, peue kira-kira jih sayok eungkôt, ulèe eungkôt, peue peugét phon? Nyan keuh maksud nyan. Ada nyang geupeugét gamba eungkôt lé ureueng peugét phon eungkôt. Di ureueng peugét eungkôt, gamba eungkôt, bak phon eungkôt toh phon. Oh, pasal lam ploh phon eungkôt yun. Toh phon jeuet eh. Nyan nangko. Nyan kan bak ta'i tentang kan meutahap nangko. Bak droe buet na tahap nangko. Ya, kiban. Beutôi.